Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mancing lagi lur nih, mancingan galatama betik. Pengunjung makin lama makin bertambah lur, ikannya makin habis. Oke, lanjut lur. Ikan lais tuh ya, bentuknya begini nih tuh, kayak ikan patin. Ini ikan mahal nih, ikan mahal.
kita sudahin dulu lur, mancing galat sama betiknya lur. Jangan lupa like, share, komen, juga subscribe nya lur. Oke lur. Oke lur, jadi juga nih masakannya lur. Nah, macam-macam ikan jadi satu, siap dihidangkan lur. Oke, ini namanya masakan kuah boncos rempok. Oke lur, jangan lupa like, comment, share, juga subscribe nih lur channel boncos rempongnya, biar tambah semangat bikin kontennya lur. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.